يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hürmetli qarindosh birodarlarimiz, bu qatimqi dersimizge yine hoş kelibsizlar. Bizniki bu dersimiz, yani aldınqı dersimizdeki davamı olan, yani İslam'da ibadet. İslam'da ibadet kısmındaki itibarımız. Hem de aldınqı dersimizde taharet, namaz, zakat ve katarlık mezmunlarda to'xtalgan edik. Hozir endi İslam dininiki asosiy türüginiki to'rtinchisi bo'lgan Ramazonniki ustida to'xtalamiz. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemniki yedisi degandek, mana İslam dininiki türügi 5. Şu türükniki, yani asosiy merkezi, yani türükniki mana türük, yani asosan 5. Bununki to'rtinchisi mana Ramazan. Anda olgandan Ramazan şu İslam dinidan iborat bo'lgan bir binoga o'xshaydigan, bu İslam dini 5 türniki üstiga to'xtalgan, qurilgan. Şu 5 türniki to'rtinchisi bo'lgan biz endi Ramazanniki ustida to'xtalamiz. Endi buniyal İslam ala xamsin degan Payg'ambar alayhissalatu vassalomniki bu hadisga asosan Ramazan mana to'rtinchi rukun, yani to'rtinchi asosiy türk oldu İslam dininin. Ama bu 5 türk'ün başqisi, o 5 türk'ünü asosiy to'liqlaydigan, yani şunun içinde farz, vacib, qatorliq amallar bo'lsinmi, ama şunun içindeki en muhim bo'lgani bu 5 tane demakchi. Anda bo'lgandan keyin bu hadisga asosan biz endi Ramazanniki, yani ro'ziniki ustida to'xtalamiz. Biz Müslüman, men mümin deb o'zimizni deydi ekanmiz. Yani Allah'ınki birlik ve barlıqqa men ishinaman. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemniki peygamber ekanligi men ishinaman. Meniki kitabim bo'lsa Qur'oni Kerim, yani ilahi dastur, qonun, mana Qur'oni Kerim. Men o'lgandan keyin mushu dunyoda qolgan har qanday bir ishning, mayli harakat so'zniki hisobotini beradigan bir kun bor, u yani bir dunyo. Mana mushu dunyo rasmiy bor deganlikka ishonadigan mushunday kishilarniki mana ifodasi bu nima bilan bilinadi? Ro'za tutgan odamlar buni ifodasi uchun bilinadi. Ro'zani tutmasak bo'lmaydi endi. Bu ro'za İslam dinidagi asos turiniki birisi bo'lgan bo'lgandan keyin bir odamniki mo'min musulmonligini ifodalash uchun jazman ro'za kerak. Ro'za bo'lmasa mana bo'lmaydi. Biz endi ro'za degan gapniki ustida to'xtalamiz. Chunki bu ro'za, yani İslam dinidan iborat bo'lgan, bu İslam dininiki asos rukuniki birisi bo'lgandan keyin İslam din men arabcha tildan kelgan. Qur'oni Karim arabcha tilda Payg'ambar alayhissalatu vassalomga tushgan. Ana bo'lgandan keyin buniki arabcha ma'nosi, ya'ni as-siyam bo'ladi endi. Bu as-siyam asl lug'at ma'nosi, ya'ni mutlaqo yuzini bir narsadan tutib olish. Ya'ni bir narsa ya gap qilishda ya bir ishdan harakatda tutib o'zini to'xtatadi. To'xtatganlikniki yüzünü, mana arabcha tilniki asli lug'at ma'nosida, ya'ni buni siyam deydi. Sama yasimu as-siyam. Shu bu lug'at ma'nosi e'tiboridan Alloh taolo mana shu yilqi Zakariya alayhissalatu vassalomninki shu yilqi nemisida qissa kelgan vaqti o'zida Alloh taolo shunday dedi ekan, u hikoya qilib, inni nazartu lir-rahmani savma. Men Rahman taologa mana savmni nazr qildim. Ya'ni shuk turishni, ya'ni gap qilmaslikni. Gap qilmaslikni men Allohga nazr qildim, allohi billahi deb mushla nazr qilgandim, men hozir men gap qilmayman dedi. Endi bu oyatdagi bu savm bu yerda lug'at ma'nosida iborat bo'lgan, ya'ni mutlaqo tutish. Ya'ni bu yerda endi gap qilishdan og'zini tutish, ya'ni gap qilmaslik degan gap. Endi buni endi shar'iy ma'nosi nima endi? Yani şeriat İslam dininden, İslam dinindeki şeriat ma'nosidagi savm, yani bununki Arapça tili savm bo'ladi. Bununki Uyg'urcha tili roza, yani roza bo'lgan bo'ladi. Roza olgandan keyin endi bu roza degan farscha gapga kirdim olganda bu balkim roz, ruz degan kun degan gap. Yani roza degan kunduzi bir narsani yemas, bir narsani yeyishdan, ichishdan, jinsiy munosabat qilishdan billa nima qilish, buni yuzi tutish degan ma'nidagi roza. Ana olgandan keyin bu siyamniki lug'a, yani Uyg'urcha ma'nisi roza degan bo'lgandan keyin buniki shar'iy ma'nisi nima? Yani lug'at ma'nisi u, arab tilidagi sözlük ma'nisi u. Ammo buniki endi shar'iy ma'nisida buni siyamni nima deymiz? Siyam degan shu tong yo'rg'andan tortib kun o'ltug'uchilik bo'lgan orliqda yemaslik, ichmaslik, ayoli bo'lib qolgan bo'lsa jinsiy munosabat o'tkazmaslik, ham shuni bilan birlikda u odam niyat qilish kerak. Ya'ni niyatida Alloh taolo menga mushu ro'zini meni farz qildi. Farz qilgan bo'lgandan keyin shuni asosan shu farzni men ado qildim degan niyatda men zo'r qolib qolgan vaqti o'zida bu niyatchi bo'lish kerak. Mana mushu to'rt asosiy narsa islom dinida buni hamda roza deymiz. Biz hamda roza qanday bir ibodat? Bu farz. Inshaalloh buni keyin keladi. Biz hamda ro'zaniki fazilatiniki ustida to'xtalamiz. Ro'zaniki fazilati. Roza hamda mana shu islom dininiki asosiy 5 farzdagi 4-qatoridan turdi. Bu to'g'ridagi payg'ambar alayhissalatu vassalomniki ro'zadagi ne qadar afzal, ne qadar mana katta bir ibodat ekanligi payg'ambar alayhissalatu vassalomniki hadisida shuni deydi. An Abi Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu qala qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qala Allohu azza va jall kullu amal ibn Adama lahu illa siyam fa innahu li va ana ajzi bihi va siyamu junnatun fa iza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfas va la yaskhab va la yajhal fa in shatamahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni sa'im marratayn والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك وللصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه رواه مسلم وأحمد والنسائي. من Peygamber Aleyhisselatü Vesselam من Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala anhu kan rivayette şuna dedi rozdaki faziletindeki üstüde to'xtalib Adem ballarıniki her qandaq Adem ballarıniki qilgan etgan ish harakatlari yuzga. Yani o yuzga hisob, yani o shu odamga mas'ul bo'lgan farishtalarniki har biri yozadi. Yani o'ng, sol tarafda bo'lgan farishta İbn Adem'niki, Adem ballarıniki amallarıniki hammani ular yozadi, yani ulu uchun, yani yuz uchun. Ammo roza undoq emas. Bu rozani meniki yani İbn Adem'niki, yani insanlarniki işi, yani benim işim deyishga çok bo'lmaydi bu amalni qatorida emas. Nima uchun? Chunki bu roza men uchundir deydi. Yani o rozadan iborat bo'lgan bu ibodat mening ibodatim. Yani hamma ibodat qolgan ibodatlarni tortib biz hammasini Alloh uchun qilamiz. Ammo shu ibodatlarniki ichidagi mana eng afzal ibodat roza deydi. Roza ham deb boshqa ibodat ne? U qilgan odamniki o'zi voy mening namozim, meniki zakitim, meniki mesela haccım, meniki sadık ihsan, meniki xayr sahavat ishlarim desimi, ama roza kelgan vaqtda mening rozim deyamaydi deydi. Bu meniki rozim deyish, yani bu odamga loyiq emas. Endi bu yerda haqiqiy roza tutgan odam inson. İnsan bo'lsa insonniki insonning bo'ladi zodi. Endi bu yerda endi fa innahu li bu rozadagi yuzi men uchun degani Allah Teala'nınki şu Ramazan'dan ibaret olan bu ibadetin yüzgü kartip men üçün menin rozam deganligidan bu ne kadar afzal ekanligini şu bu yerda bildirdi. Nima uchun desa bu Ramazan men uchun. Chunki yine men o'zim bevosita shu Ramazonga men o'zim mukofot beraman. Yani ununki qarshiligidan roza tutgan bo'lsa roza tutgan odamga nisbatan beradigan savobni men o'zimni beraman. Ama qolganni men o'zim berkitib qo'ygan bir qonun bor. Shu qonunga asosan masalan u odamniki shu qilgan ibodati qanchaki niyati shundan obdan bo'lgan bo'lsa, ham u ibodatdagi shakli jihatda Qur'on hadisga uyg'un bo'lgan bo'lsa, buning darajasi mana har bir odamga nisbatan bir-birisiga o'xshamaydi. Qanchaki yuqori bo'lgan bo'lsa, uningga qarta Alloh shunday berkitib qo'ygan, eng tövni bir amal qilsa 10, uniki yuqorisi 70, 700, hattoki 7 million, hatto son sanoqsiz. Yani bu qilgan odamniki amaliga qarta yozib berkitib qo'ygan bir qonun. Yani bu ish. Ammo Ramazonga kelgan vaqt o'zida buniki savobini qanchalik beradiganligi kelsak, men o'zim beraman deydi endi. Unda bo'lgandan keyin Alloh taolo buniki savobini men o'zim beraman deb yuz oldiga tatgan bo'lgandan keyin Ramazonniki mana qolgan ibodatlarga nisbatan ne qadar afzal, ne qadar katta ulug' ekanligi mana bu hadis chiqib turdi. Endi bu hadis Abu Hurayra roziyallohu taolodan rivoyat qilgan bir ikki bir qancha hadisdagi bu umum to'plami. Bu hadisdagi ba'zi qismi qudusiy, ya'ni hadisi qudusiy. Ya'ni ba'zi qismi payg'ambar alayhissalatu vassalamniki o'ziniki tarbidan deyilgan bir so'z. Endi bu va ana azzi bihi degancha hadis qudusiy. Undan keyin mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki o'ziniki og'zidan chiqqan bir nima o so'z. Endi hadisi qudusiy deganimiz, ya'ni uniki lafzisi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki chiqqan talaffuz. Ammo uniki ma'nisi Alloh taolo tarafidan vahiy qilingan nima u ma'ni. Shu ma'nini payg'ambar alayhissalatu vassalam o'zi shu mazmun ma'nini buni ifodalash shaklida o'zi talaffuz qilib ishlatilgan bu hadisni biz hadisi qudusiy, ya'ni uniki ma'nisi Alloh taolo tarafidan kelgan bo'ladi. Ana bo'lgandan keyin Alloh taolo tarafidan kelgan bu vahiy ham ilhom, ya'ni vahiy ikki xil. Birisi vahiy matlu, yana birisi vahiy g'ayri matlu. Vahiy matlu degan mana uniki lafzisi ham ma'nisi Alloh taolo tarafidan kelgan tilovat qilingan vahiy degan gap, bu Qur'oni Karim. Yana birisi vahiy g'ayri matlu, bu hadisi qudusiy. Bu vahiy g'ayri matlu degan uniki lafzisi Alloh taolo tarafidan emas, uniki ma'nisi Alloh taolo tarafidan, talaffuzi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan. Buni biz hadisi qudusiy deymiz. Endi payg'ambar alayhissalatu vassalam mana bu boshqa bir ya'ni hadis qudusiy emas, boshqa bir yerda payg'ambar mana shuna degan: "Vassiyamu junnatun." Ro'za degan qalqondir deydi. Qalqon, ya'ni bir odam ro'za degan qalqonki, u odam bilan gunoh ma'siyatniki o'ttirsida uni to'sib turadigan, tusib turadigan, ya'ni to'salg'u, ya'ni u ya'ni sipil dek mundaq bir tom mush ro'za bo'ladi. Ya'ni ro'za tutgan odam bilan bu gunoh ma'siyat odamniki o'ttirsida fosil bo'lib, u odam gunoh ma'siyatni qilmaydi. Ro'za degan manda bir alohidlikka ega dedi endi. Endi ro'za bir ro'zadagi yuzi bir parda, ya'ni qalqon. Ya'ni bir odam urushga chiqqan vaqt o'zida shunday tumi chapon, tumi shundoq do nimani beshik kiyib olishdagi o'zi, ya'ni manga dushmanniki o'qi tegmasin deb o'zini mudofaa qilish uchun kiydi. Bo'lgandan keyin ro'za degan shu odamni, ro'za tutgan odamniki o'zini xato ma'siyatdan va gunoh xato ishlardan buni da to'sib qoladi deydi payg'ambar alayhissalom. Unda bo'lgandiki deydi payg'ambar alayhissalom, qachoniki bo'lsa sizniki biringniki ro'za bo'lsa, ya'ni sizni biringlar ro'za tutdi, ro'za tutgan bo'lsa, fala yarfas va la yasxab. U odamning o'zi sat gap qilmasin va shuningdek u odam mana unda jar jo'r vaqiraydigan unda bir ishni qilmasin deydi endi. Ya'ni ro'za tutgan odam ro'zadagi afzallik shu agar bir odam mushu ro'za tutgan vaqtning o'zida qandoq qilish kerak deydi payg'ambar alayhissalom, ya'ni u odam sat gap, sat so'zni qilmasin deydi endi. Shuningdek endi ro'za tutgan odamning o'zi hayvon eshakdek var jo'r, jar jo'r vaqiraydigan bunda bir ishni qilmasin. Vallazi nafsu Muhammadi biyadihi. Mana Alloh bilan qasamki, Muhammed aleyhissalatu vesselam'niki meni jeni shu Allohning qudratidir. Ya'ni Allohningki qudratida bo'lgan shu mening janim Allohning qudrati bo'lgan Alloh bilan qasamki, ro'za tutquchi odamniki og'zida chiqqan yiliqi buroq, yiliq shakl mudaq og'zi chiqib qolgan oq, mushundaq bir nima bog'lanib qoladi hamda gaz bir narsa. Mana mushu narsada, mushu narsaniki o'zi Allohningki dargohida mana qiyomat kuni mush ipardumu bek yaxshi buraydi deydi hamda. Endi bu kunduzi kechkicha bir odam bir narsa yemagandan keyin bu odamniki og'zi burab ketadi, ham gaz bog'lab ketadi. Mana bu bizga nisbatan sesiqroq undaq desimi, lekin Allohga nisbatan bu ifodami yaxshi buraydi deydi endi. Yaxshi buraydi endi qiyomat kuni. Ro'za tutquchi bu odam uchun bordir, ikki dona xushallik bor. U odam u xushallikdan bahramand bo'ladi. Birinchi, u odam mana shu iftor qilgan vaqti o'zida buning bilan xushal bo'ladi. Endi tichaman bir kunlik ibodatimni men qildim. Meni gadindagi ibodat bo'lgan bir oylik ibodat bor, shuniki bir kunni men hozir tichaman tugatib oldim deb iftor qilish bilan nihoyat xushal bo'lib ketdi deydi. Buni qanday odam biladi? Ya'ni haqiqiy iymoni bor, buniga rasmiy ishinib, itigidan rasmiy qalbi Allohga bo'lgan ishonch, rasmiy yuqorida bo'lib Allohga bo'lgan muhabbat umumizlik u odamniki qalbini mana o'rib olgan bo'lsa, bundaq odamga nisbatan bu bir xushallik bo'ladi. Ammo bunda bir xo'sh, bunda bir xushallik, bunda bir holat bo'lmasa, u odam ro'za tutdimi, iftor qildimi, hech qanday foydasi yo'q bo'lgan bo'ladi. Ya'ni bu xushallikniki hissiyotini rasmiy u odam Allohga bo'lgan muhabbati qalbi 100% to'shgan bo'lsa, Allohni to'shib buning ichida hech qanday bir narsa bo'lmagan bo'lsa, shundoq odamga nisbatan bu xushallik tuyg'u odamga bo'ladi. Ammo boshqa odamga bo'lmaydi. Yana qachoniki bu odam o'zidagi Rabbiga mana qiyomat kuni mana ro'za bilan uchqassa, ya'ni o'lgandan keyin u odam endi Alloh taolo bilan uchqishidi. Uchqashgandan keyin bu odamniki o'zi mana shu dunyoda mana ro'za tutgan bo'lsa, ro'za bilan Alloh uchqishidi. Alloh uchqashgandan keyin yuqorida hadisi qudusi payg'ambar Alloh taolo nima dedi? Men ro'za meniki, men uniga men mukofot berman degandan keyin Allohniki u yerda biz uchqishib, Allohga bizga hozirlab qo'ygan shu mukofotni ko'rib, buning bilan xush bo'ladi deydi. Bu xush bo'lish shu Allohniki yuqoridagi hadisi qudusiga asosan nima qilaman dedi? Men uniki mukofotini men beraman dedi. Ya'ni uniga bir kunlik ro'za tutsak 10 kunlik damda ya 700 kunlikmi 7 kunlikmi biz uni bilmaymiz. Alloh men o'zim beraman dedi. O'zim beraman degandan keyin bunuga men alohida o'zim beraman degan gap. Alohida o'zim beraman degandiki buniki ne qadar shunda jiq savob, ne qadar cho'ng, uniki soni bilolmaydi, qanday savob beradigan, mukofot beradiganligi mana bizga noma'lum. Unda bo'lgandaki biz ham o'lgandan keyin Allohniki oldiga borgan vaqt o'zida shu ro'zani ro'ziniki mana qarshilig'i bergan mukofoti shu kelgan vaqtda andiki u yerda qo'shib olamiz deydi endi. Bu mundaq ro'za deb payg'ambar alayhisalom ro'ziniki afzal ekanligida buni deydi. Endi bir rivoyatda İmam Buxoriy va Abu Davud rivoyat qilgan hadisida shuni deydiki payg'ambar alayhisalom: As-siyamu junnatun. Ro'za degan qalqon. Ro'za degan qalqon. Ro'za degan qalqon bo'lib, u odamni gunoh, ma'siyatni, xato ishni to'sib qoladi ro'za deydi endi. Qachoniki sening biringlar ro'za tutquchi bo'lsa, ya'ni bu hadisda bu, unda biringlar sert so'z harakatlarni, qalaymaqon, to'g'ri bo'lmagan bunda bir ishlarni, so'z harakatlarni qilmasin. Va yana bu odam johil bo'lib qolmasin. Ya'ni bilmasdan u odam shu Ramazonning kunlariniki ichida bunda bir islom diniga uyg'un bo'lmagan bunda bir ishni meni qilib qolmasin deydi endi. Unda bo'lgandan keyin ro'za tutgandan keyin biz johil bo'lmasligimiz uchun shu Ramazonniki meni qandoq bo'lsa ro'za bo'ladi, qandoq bo'lsa bo'lmaydi, uniki ahkomlari nima, qandoq bo'lsa buziladi, qandoq bo'lsa buzilmaydi, qandoq qilishimiz kerak deganidek mushundaq ishlar uchun bilishimiz kerak. Bunuga asosan payg'ambar alayhisalom fala yajhal. Mana mushu degan so'zga asosan men ro'za tutib o'tirib, men uni voy men bilmabdiman, men uni bilmabdiman desak, mana payg'ambar alayhisolatu vassalomniki bu to'sgan buyruqqa biz amal qilmagan bo'lamiz. Shuning uchun har birimiz o'zimizni men mo'min, musulmon deb da'vo qilgan odam bo'lsa, mana bu mo'min musulmonlikniki o'zi 5 narsaga ustiga to'xtalgan bo'lgandan keyin uniki 4-inchisi ro'za bo'lgandan keyin ro'zaniki ahkomlariniki hammani to'liq joyida bilish kerak. U bilmabdiman deyishga bu loyiq emas deydi endi. Men bilmay qilibdiman, andaq qilibdiman, yodim yo'q deyish bo'lmaydi deydi. Payg'ambarimiz ham shuni deydi: "Fanimrun qatalahu aw shatamahu falyaqul inni saimun." Agar bir odam shu ro'za tutgan odam bilan urushib ketdi yoki bo'lmaydi tilishib ketdi endi. Tilishib qolgan vaqtda o'zida nima deydi u odam? Payg'ambar shu bizga ta'lim berdi. Şu çağda oy sen urushib nima qilmay, sen ro'za tutgandiki ro'zadagi o'zi meni gunoh ma'siyatdan to'sadigan bir qalqon bo'lgandiki payg'ambar shu qalqondagi amaliyat qalqon bo'ladi. Ammo bu qalqonlarni biz, bu qalqon, bu to'saqni biz uni to'sayolmay, bizni yana ashundan urushib qolgan, ashundan bir ish bo'lgan bo'lsa, biz u chang o'zida meni shar'iy meni baketgan ashu talabga loyiq ro'zachi tutmagan bo'lamiz. Agar endi odamgarchilikda shunday bir urush talash yoki jadal majro bo'lib qolsa, u chang o'zida ro'za tutgan vaqtda o'zida odam yana shunday nima qilmay, payg'ambar alayhisalom deydiki, men ro'za tutdim, men urushmayman deb jimmata urushib, tillashib unda ishni qilmasin deydi. Payg'ambar alayhisalom bu gapni ish qatadi deydi. Vallazi nafsu Muhammad biyadihi. Ya'ni bu yuqorqi hadisniki mana o'xshaydi. Endi Alloh bilan Muhammad alayhissalomniki jini Allohniki qudrati bo'lgan shu zotlar qasam qilmanki, endi payg'ambar alayhissalomniki odatida endi mushundoq, ya'ni boshqalarning bu shundoq payg'ambar alayhissalomniki mushundoq hadisdagi odatida nihoyat muhim bir ish bo'lgan bo'lsa, payg'ambar alayhissalom oldi bilan Alloh bilan qasam qiladi. Alloh bilan qasam qildi degan gap, qasam qilib bu gapni dedi ya qilib olgan bo'lsa, u ishniki ne qadar ahamiyatlik, ne qadar rost, rasmiy, jazman, haqiqiy rost, haqiqat ekanligini uchun bildirdi endi. Nihoyat ta'kid. Yana deydi payg'ambar alayhissalom meni qasam qilib, ro'za tutgan odamniki og'zidagi bo'lgan mushu puroq, mushu puroq Allohniki dargohida, Allohniki dargohida ifordimmu bak shundoq puroqliq deydi. Yuqorqi hadisda yawmal qiyomati degan ma'noda endi ma'noda shu yawmal qiyomati demang, ya'ni mushu dunyodami deydi. Ya'ni mushu dunyodami men Allohniki dargohida eng yaxshi puroq deb hisoblanadi. Yaxshi puroq deb hisoblanganligi uchun shu bir payg'ambarlar shunda ro'za tutib, nima qilgan ro'za tutgan vaqti o'zidan men 10 necha kun ro'za tutib qolgandan keyin bir payg'ambarniki bir qissasi shu vaqt o'zida bu og'ziga misvoq qilmaydi ekan. Bu 10 necha kundan keyin qarisi misvoq qilib ketgan. Shunga perishta qilib qarisining og'zidagi puroq ajab bak tatliq obdan buraydi, biz puraytib buni bahramon bo'ldik degan shunda bir hikoya bor. Endi Allohniki dargohidagi bu puroq mana bu ifordimi bak shundoq bak mazalik shunda bir nihoyat obdan puroq bo'ladi deydi endi. Unda bo'lgandan keyin bunuga asosan mana ro'za tutgan odamniki masalan shu ro'za jarayonida shu sababdan ashuna og'iz burab ketsa, men og'iz burab ketdi demang, nima deyishimiz kerak uni? Bu islom dininiki bir shuar bo'lgandan keyin shuariga nisbatan endi biz uniga yaxshi bir hurmat yuzida bo'lishimiz kerak. Agar u og'iz burab ketdi deb og'iz mundoq qilib uni haqoratlab uni kamsitsak, u chang o'zida islom dininiki shuari bo'lgan bu Ramazonda ham payg'ambar alayhisalom degan bu hadisga biz hurmat qilmagan bo'lamiz. Bu to'g'richu emas. Va man yu'azzim min sha'airallohi fa inna min taqval qulub. Unda bo'lgandan keyin mushundoq payg'ambar alayhisalom ro'zadan iborat bo'lgan mushu ro'za tutgan odamniki ro'zasi, odamniki og'zi meni nihoyat obdan puraydi degan bo'lgandan keyin bu ro'zaning o'zi shuar bo'lgandan keyin buniga hamma tarafda puroq kelgan bo'lgandan keyin buniga asosan biz ya undoq mundoq deb uniga ko'nglimiz mundoq deb qolsak, buniga nisbatan to'g'ri bo'lmagan bo'ladi, qalbimiz taqvochi bo'lmagan bo'ladi. Endi ro'za tutgan odam o'ziniki endi inson bo'lgandan keyin purab ketishniki oldinichi elish kerak. Shuning uchun ro'za tutgan odamniki misvoq qilishi bu durust bo'lgan bo'ladi. Bu durust inshaalloh buni lekin deymiz. Endi payg'ambar alayhisalom yana shuni deydi. Yatruku ta'amahu va sharabahu va shahvatahu min ajli. Bu hadis qudusi. Alloh taolo shuni deydi. Bu ro'za tutgan odam o'ziki yemak, ichmak va shahvatini meni debla qilmaydi deydi. Meni debla qilmaydi. Ya'ni u odam kunduz kechki bir narsa yemaydi, bir narsa ichmaydi. Ham shundoq bir nafsi taqildab ketsinmi, ana ayol bo'lsinmi, men u odam kunduz kechgacha u ayollar jinsiy munosabat qilmasligi nima deb qilmaydi? Meni deb qilmaydi deydi. Meni deb qilmagandan keyin men bunga qarta men o'zim mukofot beraman. Va ana azzi bihi. Men bunga ro'za tutgan odamniki ro'zaki savobini men beraman. Uniga men perishtaga, ikki tarafli perishtaga mundaqcha qochib havola qilib qo'ymayman deydi. Val hasanatu bi ashri amsaliha. Har qanday go'zal, yaxshi qiliq bo'lgan bo'lsa, agar shuni bir odam qilgan bo'lsa, mana uniki eng tuvan darajasi men 10 qator qildi deb savobchi beriladi. Ammo Ramazon bu qonun. Bu kanunga ben onu belki koydum, şu bunca buludu. Ama Ramazan'ın meselesi kelgan vaqti o'zida men o'zim unga men mukofot berishga men o'zim kefil deydi. Yine Peygamber Aleyhisselam'nınki mine roziniki ebzel ne kadar faziletli ekanligida de Peygamber Aleyhisselam şuna dedi. Ve an Abdullah ibn Amr radıyallahu ta'ala anhu enne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâle es-siyamu vel Kur'ani yuşaffi'ani lil abdi yevmel kıyame. Yakulu siyam ey Rabbi mena'tuhu ta'ame ve şehvati bin nehari feşşebbi'ni bihi ve yakulul Kur'an mena'tuhu nevme bil leyli feşşebbi'ni bihi feyuşşebbi'ani ravahu Ahmed. Abdullah ibn Amr radıyallahu ta'ala şuna dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam şuna dedi. Roza, Kur'an yani kıyamet günü şu Adem'ni şefaat kolalaydı dedi. Yani o Adem şu dünyada roza tutkan bolsa, Kur'an okugan bolsa, şunun içindeki narsaga amal qilgan bolsa, yani kıyamet günü bu ikisi resmi cismani bir akıl, yani cismani bu sözlerden bir haletke kelip bu bendini Allah Teala mena şu Kur'an bilen bu roza şefaat qılalaydı, qutuldurup alaydı demdi. Deydi o roza nime deydi o? Ey Rabbim men bu Ademni yemek, içmek ve şehvetten men tostum. Gündüzleri men tostum değil. Andan o andikin men toskandikin şu tutkan aç rozadaki sebebilen man şefaat kısıla. Muş Ademni cennetke ekirse dözek ekirip koymuşlu ya dep şefaat kılıdı. Kur'an deydi. Kur'an dep nime deydi? Men bu Ademni mene keçisi uykudu men tusup koydum. Bu Adem keçisi uykusu kelsimi onu bay kopup teheccüd namazı okup Kur'an ve onun başka ilim okuş ve tehra kırış diğerleri işini bu Adem bu Adem'de men tusup koydum. Es ukusu boluti men tostum uykusunu men tusup koydum. Meni dep uxlamadı. Anda oğandaki meni dep uxlamagandaki ya Allah bu Adem'ge şu okugan Kur'an'a nispeten sebebiyle bana şefaat kılsa ben bu Adem'ni muşu cennette özak kip qağılvadıdı, xatar turvadıdı, qiyinchilik ahvolda qilibdi. Anda oğanga bana şefaat qilib meni qutuldursa, bana şefaat hukukunu berse bu Adem'i men qutuldurib qo'yay deb muşlar deydi. Degandan keyin Alloh taolo bu Adamga anandan keyin bu ishga ro'za bilan Qur'onga har ikkisiga shafaat qilish huquqini berdi. Shuning bilan bu ikki Qur'on bilan ro'za mana shafaat qilib oladi deydi. Anda bo'lgandan keyin biz endi ro'za tutsak ro'zaniki afzal ekanligi bu dunyoda emas, ya'ni u dunyoga vaqatni o'zimizmi bizniki shu tutgan ro'zamiz rasmiy talabga loyiq bo'ladi ekan, bizni shafaat qilib qutuldirib oladi deydi endi. Yine bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şuna deydi. Ve Ebi Umamete radıyallahu teala anhu ennen kal eteytu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fekultu murni bi amelin yudkhinul cennete kale eleke bis savm fe innehu la idle sümme eteytuhu saniyete fekale eleke bis savm ravahu Nesai ve Ahmed. Ebu Umame radıyallahu teala anhu şunda rivayet kılındı. Dedi Ebu Umame keldim ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kaşığı bir günü keldim. Pes dedim Peygamber sallallahu ya Resulullah meni bir cennetke kirgizadigan bir amalga buyursa meni. Ben neymiş kısa ben cennetke kirme. Şunu buyursa meni dedim dedi. Desem dedi Peygamber sallallahu aleyke bis savm. Sen roza tut. Bu rozaga hiç qanday beraber kıladigan bir ibadet yok. Deb Peygamber sallallahu yine şuna dedi de şuna dedi. Degandiki Peygamber sallallahu yine ikinci kata yine şuna dedi. Yine ben Peygamber sallallahu aleyhi keldim ikinci kata. Yine şu gapda men menem de cennetke akiradigan ishqa meni başlab qo'ysa, shuni bir o'rgatib qo'ysa desa Peygamber sallallahu yine aleyke bis savm. Yine rozani, roza tutishni davomlashtir. Roza tut. Roza tutsang Alloh taolo meni seni cennetke akiradi deb Peygamber sallallahu bu hadisda mushundoq dedi deydi. Anda bo'lgandan bu hadisga asosan rozaniki ne kadar afzal ekanligi, ne kadar katta ulug' ekanligi bu hadisga chiqadi. Yine bir hadisida men Ebu Said radıyallahu ta'ala anhu rivayet qilgan hadisi shuna deydi Peygamber sallam qala enne nebi sallallahu aleyhi ve selleme qala la yasumu abdun yawman fi sabilillahi illa ba'adallahu bizalikel yawmun nara en vecihi seb'ine harifen ravahul cemaat. Ebu Said radıyallahu ta'ala şuna deydi. Şuna deydi ki cezmen Peygamber aleyhisselam şuna degen. Roza tutmaydı Yani bir adam Allah yolunda her qanday bir adam roza tutadigan, bu adamni şu roza tutqanlik sababi bilan, mana şu kuniki sababi bilan, bir kunlik roza tutqanlik sababi bilan bu adamni mana 70 yil do'zaxda jiroq qilyotdi deydi endi. 70 yillik musobaga shundoq jiroq yerga opirvotdi, mana u shaditu deb mushundoqchi qilyotdi deydi. Ya'ni bir odam roza tutadi ekan, shu do'zaxdan u odamniki orlig'i 70 yillik musofada shundoq jiroq qilyotdi. Ya'ni 70 yil mangsa do'zax bog'idek shundoq joy jiroqlashtiryotdi deydi payg'ambar alayhissalom. Anda o'g'anniki bu rozaniki ne qadar men afzal ekanligi bu yerda uqulidan bu hadisda. Yine bir hadisde Sehl ibn Sa'd radıyallahu ta'ala anhu şuna deydi. Cezme Peygamber Aleyhisselam şuna dedi. İnne lil cenneti baben yuqalu lehu er-reyyan yuqalu yevmel kıyameti eyne saimun fe ize dehale ahiruhum uğlaku zalikel bab ravahul Bukhari ve Muslim. Sehl ibn Sa'd radıyallahu ta'ala anhu'dan şuna rivayet konuldu. Peygamber Aleyhisselam şuna dedi deydi. Cennette bir dervazı var. Hemmimizge ma'lum cennetteki dervazı 8. Şu 8 darvozadan iborat bo'lgan shuning ichida bir darvoza borki, uningga Rayyon deyiladigan bir darvoza bor deydi endi. Rayyon degan gap endi qongan, suv qongan kishilarniki, suv qonadigan kishilarniki mana darvozasi bu deb ataladigan mushunda bir darvoza bor. Shu qiyomat kuni deydi. Shu qiyomat kuni deyiladiki, ayna saimun qani ro'za tutgan kishilar. Ya'ni u dunyoda roza tutgan kishilar qani deydi. Qani degandan keyin voy biz deb hammasi keladi. Kelgandan keyin shuning hammasi shu darvozada jannatga kiradi. Ya'ni jannatga kirgandan keyin bularni kirib oxiri kelgan vaqti o'zida, eng oxiri tugagan vaqti o'zida bularni anadiki bu jannatdagi bu rayyondan iborat bo'lgan bu darvozani taqilvadi, Alloh taqvadi. Taqab undan keyin anaki ular u jannatning ichiga kirib ketadi deydi. Ya'ni bu hadisda endi mana bu shuni bilib olaymizki, bu hadisga asosan bu jannat rozaniki ne qadar afzal, ne qadar katta ekanligi bu hadischa o'qiladi. Bu hadisda endi shu jannatdagi bir darvozaniki ismi men qolgan ibodatda unda yo'qkan, ammo Ramazonda bor ekan. Shu Ramazonda ro'za tutgan odamga nisbatan mushundan mukofot bor ekan. Ya'ni shu jannatda jannatdagi bir darvoza, ya'ni bir jannat bo'lib, uningga darvozasiga Er-Rayyon deb yozilib, mushu dunyoda mana ro'za tutgan mushundaq kishilarga mana ash jannatdan, ash darvozadan jannatga mana kirdi deydi. Mana bu hadisga asosan mana Ramazonniki ne qadar afzal ekanligi mana bu yerda shu bilinib turdi. Biz shuning uchun faqat shu Ramazonniki afzal, ham Ramazonniki lug'at ham shar'iy ma'nosi nima deganlikda bu hadisda to'xtaldik va yana bir qatim yana ko'rishguncha har birlarini Allohga omonat qildik va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil